6 жасқа толмаған балаларға арналған фильм. Маңырап мұналарында үнөшпен. Әй, шалау, енді не істейміз? Қорадағы шөп таусылды, мұналардан да обал болды. Шөп орып келер, шамаң бар ма өзі? Әй, белім жарамайды. Шал қораққа да білектің күші керек. Қозылақ кезінде осыларды сатып әкелген өзің емес пе? Ешкі болады деп алғаның серке, қойын тоқты боп шыққан жоқ па? Үй, қайдан білейін тұқымын көбейгірлерді? Еркек мал көбей үшін еді. Сен одан да оларды базарға апарып сатып жіберенді. Қайтеміз. Жарайды, сатсам сатып жіберейін. Әй, тоқта, менің құлағым шалыс естімесе, базарға апарып екеуінде сатып жіберейік деді ме? Екеу деген кім сонда? Біз бе? Білмеймін, серке. Бізден басқа мына қорада сатылатын ешкім жоқ қой. Әй, сатқаны қалай сонда? Бізді, тоқты мен серкені, мал сияқты сүйреп апарып, бөтен біреуге сата салмақшы ма? Сонда біздің құқығымыз қайда? Біз арызданамыз. Қайда? Кімге? Бүкіл әлемді жануарларды қорғау ұйымына, Гринписке. Енді бәрі кеш. Ертең таң ата, бізді мал базарға апарады. Жоқ, мен бармаймын. Мен арықпын ғой. Міне, қараса, құрсүйек. Арық мал базарда өтпейді. Өтедей. Арзанға өтеді. Одан да басқа нәрсе ойластырайық. Базарға сатылатын кезде менің басым істемей, ойланылмай қалам. Ал бізді сатып алған адам сойып жеп қойса ше. Қазанда қайнап жатқан басымды ойласам, басым қатып кетеді. Ал құлағымды кесіп, бір балаға бередім. Қош бол, тоқты достым. Ой, қоя тұршы, серке. Мен ойланайын. Таң атқанша бір мәнісі болар. Әй, тоқта, тұр, таң атты. Тұрсаң жеді. Ата оянса, шаруамыз бітті дей бір. Бірден ойлап таптың ба өзің? Серке, я таптым. Біз шөпті өзіміз орып, қораға жинауымыз керек. Әне, атаның орағы тұр. Мен орамын, сен жинайсың. Табылған ақыл. Қорада шөп көп болса, бізді сатпайды. Қарын тоқ, уайым жоқ. Ой, қазан басым. Кеттік онда. Бүлдірген. Бүлдіргенде са дәрумені бар дейді. Ал етте е дәрумені бар. Қасқырлар ет жеу керек, ет. Бүлдірген теріп жеп жүргенімізді масқалар көрсе масқар емес пе? Ту, енді қайтеміз. Біреу бізге таңсәрден қойдың етін дайындап тұр мекен. Масқара, масқара, сендерді де бөрі дейді ау. Анда тоқты мен серке орманға келіп өздері шөп орып жүр. Ал сендер аштан бұралып жеміс жидек жеп отырсыңдар. Масқара, масқара! Не дейді? Біздің орманда тоқты мен серке жүр дей ме? Міне саған е дәрумен кетті. Тастан ау бүлдіргеніңді. Бір азығы жолда түсірей қолға кеттік. Еңбек етсең ерінбей, тояды қарның тіленбей деген. Мына шөп енді бізге екі қысқа жетеді. Бұйырса деңдер. Бұйырса. Тоқта. Не болды? Шөптерің таусылды ма? Бізде де азық таусылды. Бізде азық жоқ.
Ormanga gelgen senderde jazık jok. Jigiter, toktandar, kelseyik. Birden basalgan bir türlü yat emes be? Biz senderge konak emes be? Mınau ne dep tur özü? Hazır konakka koy soyup beremiz. Senderdi mında Kuday aydap geldi. Bizdin tilegimiz kabul bolup aldımızga as geldi. Al, as bolsun jigitter. Buyursa dengdir. Мына шалғы сирақтарыңды қылыштай қырқып түседі. Серке, көрсет өнеріңді. Жігіреймін. Мүмкін келісерміз. Қарулары жаман екен. Бұғып қалсақ, құлағымызды кесіп кететін сияқты. Мен де жаңа бүлдіргенге тойып қалыппын. Сен шықсаңшы. Неге мен? Жарай, біз ақылдасып алайық. Эй, сендердің шөптеріңді алып кететін арбаларың қайда? Арбаны алып келеміз. Түс қайта. Онда біз де түс қайта келерміз. Шөптеріңді ора беріңдер. Кеттік шіктер. Ох, осы шөп құрғырды әкетпей қоямыз ба? Әкетеміз. Менде бір ой бар. Қойда ой көп, қазақта тойы көп дегендей. Айтсаң шеді тоқта. Арбаға мұна шөп тартсақ, екеуміз тартамай қаламыз. Арбаны біз тартпаймыз. Енді кім тартады? Бұл маңда арбаға жегетін есекте атта жоқ. Біз Бұқаға барып сөйлесеміз. О, ол неме, өгіздей боп арбаны сүйреуге көне қояр ма екен? Көнеді. Оған да қыста жейтін шөп керек. Жүр. Эй, не болды? Шай шай жүрсіңдер ме? Шай шесін дейсіңдер ме? Жоқ, асығыспыз. Сен не, Серке? Мен ойнап тұрмысың? Жоқ, әзір ғой. Бір жерден естіген едім да. Тоқта, айтсаңшы келген шаруамызды. Мә, Бұқа, бұйыл қыс қатты болады дейді. Немене, мені жаурайды дейсің бе? Менің терім қалың, суыққа шыдайым. Суыққа шыдарсың ау, аштыққа ше. Қыс қатты болса, шөп керек. Алсаған шөп көп керек. Бізден 4-5 есе көп жейсің, рас қой, тоқта. Соны мен не дейсің, қораларыңа қосып алмақпысыңдар? Жоға. Ол денегенің көңіріміз кең болғанмен қорамыз тар. Бұқа, біз саған қысқа жетерлік шөп орып, дайындап қойдық. Қай жерге түсіріп берей? Оғо, рас па? Бұл ненің құрметіне? Кешір, Бұқа, бұлай ғой. Біз орманнан шөп орып, дайындап қойдық. Ақыр орып жатырмыз ғой деп, сағанда қысқа сымағанды дайындап қойдық. Тек арбамен алып келуге көмектессең болды. Жолдан біздің қораға шөбімізді түсіріп кетесің, қалай? Келістік пе? Шөптің жартысы менікі болады. Үштен бірі. Біздің еңбегіміз бар дегендей, оның үстіне екеуіміз үшке бөлейік. Жарайды, келістік. Арбаларың қайда? Әп-әрі келді. Арбадасын байтын, өгізді өлмейін келсім болды. Бұл жайы мақал мәтел ғой. Кеттік тоқта. Арбана керек. Тоқтым мен серке шықты ауылға Қызықтап айналаның бәрін-бәрін Дауылмен жолықса да жауынға Достықтың шырқап бірге әнін-әнін Тоқты көргенде жасыл шықты Көздері жайнап оянып құмары Тоңпаңдап шығады Серке бәрінен тұрып ерте Бастайды әнін секеңдеп өнемі Мәз болып жүреді Ал, енді көрейік сайысып Мына қасқа шаншып ал, отқа қақтаймыз Өй, қойшы сенде Қай қасқырды көрдің қойды отқа қақтап жеген
Жүріңдер. Қалай жесекте жейік шай деуір. Азу түсім қышып тұр. Ет жегісі келіп. Иә, ет жемесең түсіңе кіреді. Жесең түсіңе кіреді. Бүгін бір ет жеп, тіс шұқитын болдық. Тіс шұқиымыз деп мұрын шұқып қалмайық. Кеттік, тезірек. Әне, келе жатыр. Анау кім? Өгіздей бұл барбарын сүйреп келе жатқан. Ол өгіз. Қап, қайдан ғана келе қалды екен. Бөрлер, біз қарулымыз. Өгіздің мүйізі болса, бізден міне найза бар. Қане, жүріңдер. Мыналар кімдер? Әй, сендер біне керек. Жолдан бұлай тұрыңдар. Бөрлер, қашмаймыз. Алғы! Бұқа, біз саған тимейміз. Шөбіңді алда өте бір. Е, бізге мына екеуі де жетеді. Шөптің бәрі сенікі, тоқты мен серке біздікі. Келістік пе? Шөптің бәрі менікі ме? Е, жарайды, келістік. Онда мен өтіп кетейін. Әй, Бұқа, мұның не? Шөпке болған достықты саттың ба? Кешіріңдер. Бұл қыз қатты болатын болса, шөптің үштен бір бөлігі маған аздық етеді ау. Арбадағы шөпті өзім түсіріп алам. Айып етпеңдер. Бар, бара бер Бұқа. Сатқын, қорқақ. Әй, қасқырлар, бізді жемек ойларың болса, алды мен арттарыңа қарап алыңдар. Жарайсың, Бұқа. Рахмет саған. Рахметің қыстан маған азық болмайды. Ертең маған бір арба шөп түсіріп бересіңдер. Келістік пе? Келістік. Сүйектерім сыздап, қақсап шықты. Белімді сыр беріп. Балық жеу керек. Кальций жетіспейді де. Әне қармағың. Барда балық аулап кел. Балық аулайтын бала деппен мені. Көл алыс. Сізелерім қақсайды. Балықтың майы да пайдалы. Өзім барайын ба енді ел жұртқа күлкі болып? Естідің бе тоқты? Көлге барып балық ұстайық. Атаға ем болсын. Әйтпесе, ертең бізге шөп-шөп беруге жарамай қалып жүрер. Оның рас, серке. Барсақ барайық. Демалыс деп оғасын айт. Ал, ұрыста дұрыс жоқ. Әкел әлгі жауын құрттарды. Мәне? Ақ балық ау, ақ балық. Қармағымды қап балық. Ал қап баса ше. Қабады, қабады. Ал тарқане. О, алтын балық, алтын балық. Қарашы, жалшылды деді. Иә, ата қуанатын болды. Мені жіберіңдерші, өтінемін. Өй, мына балық сөйлеп жатыр ғой. Балықтар сөйлемеуші еді. Мен алтын балықпын. Жіберсеңдер, үш тіліктеріңді орындаймын. Үш тілік орындаймын дейді? Ха, тапқан екенсің ақымақты. Қысқасы, бес тілік орындайсың. Әйтпесе, қуырып жейміз. Солай ма тоқты? Мен балық жемеймін ғой. Ой, сенде. Ата қалып барамыз. Солар жейді ғой. Бес тілік көп қой. Обастан үш тілік орындап жүрмін. Олай болса, мен үш тілік. Тоқты үш тілік. Орында да кете бер. Не боп кетті өзі? Алты тілек болды ма? Лимит үш тілек. Болмаса, қорып жей беріңдер. Қап мынаны я. Не істейміз, тоқты? Білмейм, серке. Жібере салайық та. Басқа жай балықтар түсер тағы да. Жоқ. Бұл бар басқа балықтарға айтып қояды.
Közünün görüp durmun. Jaraydı. Sendir üçün tağı bir tilek kostum. Tört tilek aytıñdar da, jiberiñdir meni. Jan tatlı ya. Endi sen mağan dämdi şöp tavıp ber. Dämi erekşe bolsın. Men aldımen onun dämin görüm keledi. Mineki? Şoy mınau. Bolmaydı. Bir tilek ketti. Üşeu kaldı. Kalayşa, toqta. Mınau bizdi aldap tur. Meniñşe durıs aytıp tur. Sen şöp dedin, ol berdi. Öy, sen de mağan emes balıkka jaqtasqanın ne? Jaray, bulay edik. Meniñ aldıma älgi kasqırlardı alıp kelşi. Körelik. Toqta, olar kavıptı koy. Agel, agel. Bırak olar koydan da juas bolsın. Meniñ aldımda bastar neysin? Bol. Yetinci kılır. Aa. Serge, toktu. Bular kaydan jır. Bol bizdin tüsümüz au. Tüs bolsa da jep, karın toydırıp alayık. Ye. Öy. Öy. Öy boyu. Al endi. Biylep bersin. Kane, biylendi. Biylegeniniz. Bu üçüncü tilek. Oy, sen de bir esepte sıkılgın balık ekensin. Biylesin kasqırlar. Түкке пайдасыз тілектер. Енді мен айтам. Маза кеткенді көрсетейін. Айта ғой. Сөйтті, қораңа қайта ғой. Қазір сәл ойланып алайын. Тезірек ойлан. Ауа жетпей жатырмаған. Тоқты. Қасқырлар келсін. Құйрықтарымнан тебейік жақсылап. Жоқ. Бұлай ет балық. Болды. Орындалды. Ал енді мені суға жіберіңдер. Төрт түліктің бәрін орындадым ғой. Жарайт. Ба-ба! Енді ұсталса, он тілек орындайсың. Ұқтың ба? Ақымақ теке. Әй, кемпір! Менің берім жазылып кетті. Мені қырыш, тіптен ауырмай. Жақсы бопты. Onda var kuduktan su akeli koy şöyle. Akeli mi nesi var? Jaraysın tohtu. Senin tilegin mıhtı tilek bol. Al bıra, menin tilegim de jaman emesey. Сен тоқта. Қасқырлар ұлып жатыр. Жақын маңнан. Атам мылтығын атса, жоламайт. Даусынан қорқат. Ой, атамның мылтық атпағаны қашан? Қасқырлар қорқыныш дегенді мүлде ұмытты. Бір күні қораға шапса қайтеміз. Қайтеміз. Қасқырларға шен боламыз да. Жағын қарсын тақта. Қай-қайдағын айтпашы. Атаның мылтығын өзіміз алып атып көрейік. Қасқырларды ма? Өй, жоға! Жақынырақ барып, аспанға екі рет атсақ болды. Қасқырлар жоламай. Безіп кетпей ме? Жарайды онда. Сөйтсек сөйтейік. Кеттік ендеше. Абайла, апа қоянып кетпесін. Әне, мылтық. Қазір. Тыңдаш. Ә?
Kane tokta. Tars. Tars. Tel hazır aldım da Narstan çıksa da seskenbeymin. Ey Arstan, bir gel munda. Şaşın ösüp ketipti qoy sabalaq sabalaq bop demesem. Ey maqtan şaqmay. Qazir köremiz. Ni aytarında? Nesi var? Qasqırlarga aytıp aytıp tastayım betlerine. İy degensindir qoy deyim. Küşük. Joq, mısıq ekensindir qoy deyim. Şol bolsın. Ne boldu? Qasqır görgende ürküp kettinler. Kim ürküp tur? Bir şey netip toqtı aytsaqşı. Ey, mıltıq sende qoy. Özün ayta berendi. Aytpaqşı mıltıq mende eken qoy. Onda bulay. Qale, iki qadam artqa şegininder. Aytpese, ataman. Oy, qoy şerke. Biz oynap aytamız. Ye, qolundağını qurtçı, atılıp ketip jürer. Bet aulaq qursun. Tartçır. Aha, qane, bes ret otırıp turıñdar. Estimediñdir qane? Otırıp turıñdar. Şırdam. Bir, iki, üç, tört, bes. Al endi sekiriñdar. Sekir, sekir. Jaqsılap sekir. Al endi aynalıñdar. Tezirek. Oğa qaray. Oldu. Şeter. Atsın attısı. Sekirmeyim de aynalmayım da. Nemene? Ye, masqara boltuk qoy. Sender ne? Meni oynap tur deymisindir. Körsetemiz qazir senderge. Serke, atsan şende. Ne bolt? Toqta? Oq qayda? Bilmeymin serke. Atılmadı qoy. Oq joq pa ne? Serke? Al ne boldı endi? Оғы жоқ мылтық, таяқ пен тең. Өздерінше бізді қорқытпақшы. Қане, бер шы мылтықта. Таяқты да қару етсе, жоқ бар мен тең. Қане, жақындаңдар. Таяқтарыңды сындыра. Сақ, тоқта! Мәсаған! Al, енді не дейсіңдер? Жарайсың, тоқта. Мылтықсыз-ақ енді қораға жоламайтын шығар олар. Мен екеумізді қорғадым. Негізі мылтық бізді қорғау керек еді. Ей, сендей досым барда мені ешқандай да шабала алмайды. Өйткені, жүрегі дауаламайды. Солай емес пе, тоқта? Мен серке шықты ауылға Қызықтап айналаның бәрін бәрін Дауылмен жолықса да жауынға Достықтың шырқап бірге әнін әнін Тоқты көргенде жасыл шықты Көздері жайнап оянып құмары Тоңпаңдап шығады Serke bärinden turup yerde bastaydı änin sekende bönemi mäz bolup jüredi Toqta dosım, ekimiz osılay jata beremiz be? İşte kızıp ketti. Oyun oynağa kalay qaraysın? Qaydam. Qanday oyun ol? Jasırın bağ oynayıq. Sen izdeysin, men jasırınamın. Al tapsan, men sen izdeymin. Qalay? Onda kim birinci jasırınad? Sonu şeşip alayıq. Meselen, kimnin kekili uzun bolsa, sol jasırınsın. Qane, ölçeyimiz be? Joq.
kimning salmağı ağır bolsa, sol birinci jasır mısın? Kelistik be? Bolmaydı. Kel, sanama qaytayık. Kim şıksa, sol izdeydi. Kalayet, bir degenim besik, iki degenim yesik. Üç degenim ökü, üyü onun kesik. Ne bop kettin özü? Ökünün üyü ağaçtan oyılgan. Тесік дейм, әр қарай. Ұядағы сары шымшық, тез ұшып шық. Әне тоқты. Ал енді тез көзіңді жым, мен жасырын айын. Жарайды. Оңға дейін санаймын. Қайда жасырынсам екен? Екі. Әй, сен көзіңді ашпа, қырама. Төр. Бес, алты, қайда жасырсам екен а? Жеті, сегіз, тоғыз, он. Ал іздеймін. Іздей берейін бе? Іздей берейін бе деймін? Сен қулық жасадың, тоқты. Іздеймін бе деген сұраққа. Әдеп жауап беруге мәжбір болдым. Мен жай сұрадым. Жауап бермесең де болар еді ғой. Әй, жарайды. Енді сен жасырын, мен іздейін. Онда көзіңді жұмда, он рет сана. Әй, тоқты, қорадан шығуға болмайды. Бір, екі, үш. Төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он. Болды, болмағаның қалды. Қазір, қазір. Мұнда жоқ, қайды екен? Қайда құрып кетті екен? Жер жұтты ма, қайда жоғалып кетті? Тоқта, шық, сен жеңдің, қане шық. Сен өзі көктен түстің бе? Шөптен түстім. Сен бар ғой, сен мені алдап соқтың. Мен қорадан шықпау керек дедім, ал сен төбеге шықтың. Бәә, әй, шөп қорады емес бе? Мен тек үстіне шықтым, қорадан шыққан жоқпын ғой. Әй, сен мені бәрбір алдап соқтың. Мен енді сенімен сөйлеспеймін. Қазір, қазір, мен мұна қораны екіге бөлем. Қойсаң шеке. Қой алмайым. Бәә, ғой, мұны не? Міне. Осы сызықтан өтуші болма, ұқтың ба? Бұл да ойын ба сонда? Жоқ, бұл ойын емес. Бір қадам баспайсың, мұна сызықтан аспайсың. Жарайды, өзің біл. Мен барып демалайын. Шәйт, шәйт. Әй, кәлі, кәлі ойындар. Шәйл деген боласындар. Күнде қатты сүкетті. Сусал қон рахат екен. Күнде ұсып кетті, шөлдетім. Қазір, қазір. Қане, тартып алайын. Ой, ой. Қап, енді қайтты ма? Әй, тоқты. Енді қорамыз бір болған соң, шөпте суда ортақ емес пе? Жарайды, мен сені кешірдім. Мұна сызықты да өшірдім. Енді өте берсек болады. Ойының башының ба? Білмей қалды қой тіпті. Ойнап айтсаң да, ойлап айтқан дұрыс екен. Мен соны түсіндім. Ие,
Korumuz bir bolgan son, şöpken sütü bölspek, eş kaşan kerspek, köngülümüz şaylı, kuyruğumuz maylı bolsun. Ne? Maylı deysin be?